Daru di mana? Emang di Bandung ya, Kak? Bang. Hah?